Istorija. Indoneziečių kalba. Sejarah. Bahasa Indonesia. Priešistorė. Prasejarah. Ledynmetis. Zaman es. Akmens amžius. Zaman batu. Bronzos amžius. Zaman perunggu. Geležies amžius. Zaman besi. Senieji laikai. Sejarah kuno. Viduramžiai. Abad pertengahan. Holocenas. Holosen. Feodalizmas. Feodalisme. Imperija. Kekaisaran. Kolonializmas. Kolonialisme. Renesansas. Renaissance. Reformacija. Reformasi Protestan. Pramonės perversmas. Revolusi industri. Monarchija. Monarki. Nacija. Bangsa. Gentis. Puak. Archyvas. Arsip. Pilis. Kastel. Taika. Perdamaian. Karas. Perang. Tarptautinė sutartis. Traktat. Karalius. Raja. Pirmasis pasaulinis karas. Perang Dunia I. Antrasis pasaulinis karas. Perang Dunia II. Abgula. Pengepungan. Civilizacija. Peradaban. Mushes. Pertempuran. Riteris. Night. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Jangan lupa subscribe channel kami.